Sir. Hamai hai na hai jini 21 nong Maharani salagang khana 5 tarik February khana buagrane mas gathering aro loko kuthum panda teinani hati gana wana kaisa PKC High Secondary School oro niwo oro noknawo no khana angane thangto buagra phainai boni bagai haine ang sarani musugo sini je buagrane khorang no khana musugnai ro jottono khana thik 12ta ni bisingo no orno sokhai baide jotto ready ingjak moncho yang jotto khaijanai jotto no paijak angka boni bagai nang kobogo khana kamio kaile panda tongphano kaile panda ni yakawai sarigo phon kaile panda eten khaibai jadi amana ani kobok mung tai haifano khana buagran panda wo je ke phano cost khlai phano khana buagran panda wo phaibai jadi hnaini ang kobok jawo angka angke tai bang kobok jawo sini TWF borok daitin phaithung YTF borok daitin phaithung chini buagrano gorji tui gorji bazar tui habrunai gorji bazaro chin YTF rok 200 ta bike thai or nubo buagrano lamjak sognai gorjibo or no YTF rok tongsognai borok 200 ta bike beke buagrani buskang khlainai or nubo borok tubunai omaike arrange khaijaka boni bagai khana je buagrano lamjak sonai YTF rok baksar parking khainani bagi tongnai baksang keke bike bike khlaine YTF chini jeto tongnai ro borok je bike bike phainai rok thangke borok gorji bazaro naijik sok tongnai bortike buagrano buskang slogan woinai oro teinani jata mas gathering jagao thuk jora ro phainai boni bai kobok jaw hain hai khana je phainai jottono daiti phainani bagai buagra sok phainani sakang jottono oro sung sok phainai buagra lamjak sognai boni bai jottono khana reading bai jadi ochini amchini takhuk tai bukuk songno ang kobok jaw khanani buagra poila teinani bazaro o Maharani chalagang poila yapri saphai mani buagra o yapri saphai mani no o ashirwad o hamari no sung jottono dofani samung tangai chini buagra asuk kosto khai tongmani chini romani screen bai kok sai tongmani chini bohoi basa botei chatok jagi tongmani bono buagra khorang ti se tongmani o khorang ti samani buagra ni logewo jotton phaibai jade nei ang kobok jawo asungna jottona hambai tini chini orno jottone reading jak block president te orno election by chairman te jottone reading laijak tini sapung hopung sung thunai aro sung tongnai aro khana program ni bagai sung jottono kosto khlai tongnai haini bagai no ang kobok jawo khana kosto ke jotta phaibai jade nei Nograi rolo sam noring ka sir. nograi ingka ke kabangmo nograi phainai buagra ni logewo kabangmo nograi phaio মন্ত্রী ফাইনাই সিএম ফাইনাই তাই কবাংমা এমডি রক ফাইনাই থানাই কবাংমা ব্লক প্রেসিডেন্ট তাই কবাংমা অমাই ইউথনি প্রেসিডেন্ট তাই অমাই যতন থারি ফাইনাই বুয়াগ্রা ফাইকা মানে যতন বুয়াগ্রা লগেনো আনি বাগै নগরাই আসুক কবাংমা ফাইনাই ন আসুক जों সাইমিয়া আবনে কাহাম ন ফাইনাই বুয়াগ্রানি ও পান্ডাও যতন লগাই থারি ফাইনাই আবনে বাগै কোনো নগরাইনি বাগै অভাব কरै বুয়াগ্রা ফাইনাই মানে বুয়াগ্রা লগ থুংতং abono lukorok khatung oichung jottono chung khananani jora ronani omai jora kahamte manglak chung onodino khanani jorano jottono o jorano chung jottono kepele atoi ke phainani bagi ang kobok jaw hambai Baiknya sama. omo kaisa change khaine flag color permission hata gama flag color khana poya khaina sini tam ge paijak na tam ge khana sound system permission hata pai di pani sala ei khoi khasna ame log khayan ri ge ro to me ne taro la Hah? Đâu có sao? Đấy à? Nó bà họ đã con này para khana oro tui nani school mado kaisa kotor ma jona sobang nai jona sobago chini maharaj bu phainai hani bang tei bu chini leader rogu phaisok phainai o am sai ni
Maharani chelaga amsaini te Sandri Bazar partly borok phaisok phainai aro jaga basically Maharani chelaga nangnai nge aro jaga o jeng tani kuthunglai ni nang lokorok nang Kobok ni musugo tani ke jeng jotoni saimano chini land rights nini economic rights edisini empowerment tei chini tabok roman script jebabe rajya sarkar jono deny khai tongo chini adhikar no roya hi hoi tongo hani bangoi joto ti prasar no chini maharaja sak bai thang phaioi lokorok no saphainai jeng tomani bagoi chini land rights economic rights chini edisi empowerment tomani bangoi jeng tei bu jordar movement khaini nang especially chini land rights khaini nang bono chini maharaja jotoni amchaini lokorok o thangoi chamani hai aro toinani amchaio phaioi Maharani chelagang amchaio phaioi khna joto lokorok bai malainai salainai tei message ronai jeng ti prasad tani thansa ungnani na baksa borok thansa ni kok saja khainke kwbangmano busia haike kok sanai tongo edisi o borok power phaikha hainke thansa means joto jati upojati khainai hnoi sanai rok tongo hani bangoi jeng Maharajani khoktui khnalainai jeng to je pro sai tongo Maharaja je pro sai tongo hapano orani amchaini lokorok bai malaioi saphainai edisi means ti prasarok ni bagoisi edisi khongkai jagmanisi ti prasarok ni bagoisi nge oro jaga bai sanai rok sai tongo edisi hangke jotoni bangoi sananai jotoni bangoi sanakhe to jeng kmai sima painai je pro chini edisi movement khainai rok ti prasani bagoi simisi khongkai klang nge bono chini ti prasarok kwbangmano tabok phano saimaya kho edisi ni mormo jeng edisi no protection khaini nangnai chini land no jeng protection khaini nangnai tani ke jeng jotono saimao chini land kmai thangkha ke chini ha kmai thangkha ke bono jeng tei ki philei maya jemon tabok jeng example nogo chini agini শাসন রাজারনি শাসন বাংলাদেশ চট্টগ্রাম ঢাকা পর্যন্ত চিনি হা তংমানি ফিয়াবা বিভিন্ন কারণে চিনি হা থাঙই পাইহে গে তাবক जों कि फिल्मा yang tong bani bang जों tagrata ti pralen demand khaima tong khangke chini oroni toinani amchaini ha gorji amchaini ha jodi kmai thangkhangke amate ki filma yang nai hani bang जों jora tongsani joto sak baksa kha baksa khlaiwi chini sobanate bisang krak khaini nangnai bani bangui ni chini maharaja khana phaiwi lukurok bai malaiwi jotono sawi message roi klang phainai ingke amchaini lukurok nang Kobok ni musugo phaide जों o jorao thansa khlaiwi kha baksa khlaiwi toinani moidan ni chimi जों phunogui rolainai je chini ti prasani adhikar ni bagui ti prasa tei bu agini sai strong ke fight khainai ni ready o jinis ta जों khana phunur lainai hambai Hambai.